Къуранны къоймакълыкъ ол не затды, къарнашларым? Къуранны къоймакълыкъны экиге бёлгендиле. Тюбю бла къоюп олтургъан. Ала кимледиле? Муслиман болмагъанла. Ала не ийнанмайла анга, не сыйламайла аны, не сюймейдиле аны. Сора бир ишексиз окъугъан да этмейле аны. Андан сора бир кесегин къойгъан. Ол кимди? Ол муслиманлагъа кирди. Муслиман адам алай а Къуран бла байламлы тюлдю. Сора Къуранны къойгъанны талай халын эсгергенди Ибн Къайим рахимахуллах. Не айтханды, Къуранны къойгъаннга ким тергеледи деген. Къураннга тынгыламаса. Къураннга тынгылагъанны къойса, дейди. Тынгылаучу болмаса, дейди. Сора былайда махджура десе, хаджара деген сёз Къуранда магъанасы не затха келеди? Байламлы болмай, юзюлюп, юзюлюп, юзюлюп келгеннге да махджур дейди. Адам талай кюнню окъуп, Къуранны талай кюнню окъумаса, ол да анга кирген. Адам талай кюнню Къураннга тынгылап, талай кюнню тынгыламаса, ол да анга кирген эди.